Pamiarsa, para yowana Indonesia kaaptiang sida sayan rajeg nglestariang tetamian leluhur mangdane nenten kantos ical. Punika mawinan para yowanane mangdane sida kedaut antuk nglimbakang budaya ring sajeroning baga kauripan. Ring sajeroning nglestariang tetamian leluhur, tur nambakin mangdane nenten ical, para yowanane patut uning tur teleb ring daging-daging ajahan sane munggah ring tetamian leluhure. Malarapan pendidikan miwah pepelajahan, sida nelebang tur tatas uning ring kapurwan budaya miwah tradisi bangsa. Yening sampun teleb, majanten sida nangiang rasa tresna tur bangga ring kawentenan tetamian leluhur Indonesia. Generasi muda mangdane aktif antuk nglestariang malarapan makudang-kudang pamargi sakadi ngawigunayang teknologi ring sajeroning mromosiang tetamian luhur Indonesia. Silih tunggilnyane sane kamargiang Ambarukmo nglintangin Pasar Wiguna ring Bali, asapunapi antuk nyobiahang budaya Jawa tur nelebang becik. Managing Director Ambarukmo Group, Hari Susanto maosang, Pasar Wiguna puniki kaaptiang sida anggen jalaran para yowanane ring sajeroning nglimbakang budaya Jawa saking baga kauripan. Wiguna rauh saking basa Jawi sane mateges maguna. Pasar puniki matetujon nglimbakang UMKM sane madasar konsep taman luar negeri antuk kuliner sinambi workshop seni, mawisata sapisanan melajah. Dan ruang-ruang seperti ini kami rasa sangat penting ya, karena tentunya dengan semakin bahagianya masyarakat, tentunya dengan ruang publik, green public khususnya, itu bisa menambah indeks of happiness gitu ya, dan tidak hanya berbagi ruang kepada yang normal, teman-teman inklusif, teman-teman yang berkebutuhan khusus juga kami beri ruang. Kawewehin tetujonnyane ring sajeroning ngedautin manah para yowanane, mangdane sida rajeg nglestariang tetamian leluhur Indonesia. Rai Swantara, Bali TV.